Acha, tini nokha sa kholpheh chaima January tal bosi sasi ni bosi kholpheh bama wo poila ma, YBA conference waiba ma ro Anando Sagar wo ong hing ye chung khnamo, abo ma detail khe sisa, abo YBA conference ongmo ni karon sisa sa ye khnari ra di short khe ye. Khakchang ong nang no. Ebo khe chini bosi tham wo khe waihang ou. Akhe taoh bo taklai khe fifth convention ba waiba ma sonmelon. Khe tini yo khe chini CC ni houhgra rao chung no committee kcham no buphaiphi ye, tre waiha committee body kta chung no kha ri yag ha. Akhe mi boro wo tre narwai bo panda no mchang ri ni phai tongnai houhgra kaham rao tong ou. Chini MLA brom no takhu Pramod Reang pho no phai tong ou. Akhe tre chini houhgra narwai kaham phai tong ou, brom no takhu Bhumika Nondo, akhe MDC, akhe bale tre ro mai sing phai ou, boro chini elaka ni no ex EM, ex MLA, akhe bale taoh ni at present ni EM pho no ro program wo mai sing phai nai. Khe saroi 6 AM sing khe chini houhgra kaham rao kau sa nai, ar khe no holang aye bo tini chini je convention ni program ong ye thanng nai. Hing khe region je kta song ongmo ba bo skang ni kcham pho de to na totally kta de? Abo khe kcham bai kta bai khe no uchih committee kta khari ha. Bsa jona total mane abo? Lai thanngnai committee kcham wo khe 33, akhe tre chini area tom baoh ye sub region khe ni mai sing baoh ye, taklai khe tre khrouhchi bare ha, 43 khe chini committee member.